Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй хъӕлӕс кӕныны бон уыдзӕн фыццӕгӕм июлы. Коронавирусы ныхмӕ тох кӕныны рӕстӕг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ ацӕудзӕн ивддзинӕдтимӕ. Ныртӕккӕ Дыгуры районы хи бахъахъхъӕныны тыххӕй арӕзт цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Хъӕлӕс кӕнынмӕ цы адӕм ӕрбацӕуа, уыдонӕн ӕрбахизӕны бардзысты сӕ буары тӕвд. Уыимӕ ма ӕнӕмӕнг хъуамӕ уой маскӕты. Ныридӕгӕн коронавирус бӕрӕггӕнӕн экспресс-тестытӕ кӕнынц ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕн. Сӕрмагонд иртӕстытӕ ацыдысты 100 адӕймагӕй фылдӕр. Фиццаг этапи бал скодтан 110 адӕймагемӕн, кӕцимити разиндтӕй айдагъдӕр дууӕ адӕймаги. Ма уони райуварс кӕндзӕнцӕ, ма син сӕ бӕсти ӕндӕртӕ ӕрбацӕудзӕй. 30-го 29-го 30-го ба исин скӕндзиан нӕуӕгӕй дуккаг теститӕ ниввӕрдзиан, кӕцитӕ бӕрӕг уодзӕнцӕ хеци бон результаттӕ ма сбӕрӕг кӕндзиан, ке ӕнгъезуй бауадзун къамисмӕ, ке ба нӕ.